Inyo na unay ti City Health Services Office, ti kinapatag ti panagdalos kan panag-urnos kadagiti establisyemento tapno maliklingan, iti panagraira ti sakit ng runa kadagiti aglaklako ti taraon. Kanayunan aditang ipaay ni MMSU PTV Intern Mikko Castillo. Makikikoordinar iti Baguio City Health Services Office kadagiti nagduduma nga establisyemento kasti grocery stores, merkado publiko ken dadumapay. Daytoy ket tapno kitaan iti kinadalus ken kinaornos dagiti nasaong establisyemento ken no sumursurod dagitoy iti pagalagadan seknan ti sanitation. May sa estratehiya daytoy iti opisina tapno maliklikan iti panagraira ti nagduduma a sakit kasti pest-borne illnesses. Sigun ken CSHO, imon monitor da tunggal establishmento iti syudad. Very close monitoring ang ating mga supermarkets and the grocery, especially mga storage areas nila where of course kung may mga butas diyan at nag-pest control ng isang katabi na establishment, talagang pupunta sa kanila. So it must be a massive and one-time pest control of all these establishments, especially their kitchens, their toilets, kailangang malinis, no? Kasi kung hindi malinis, talaga namang pupunta doon ang mga rodents. So importante and other insects, no? Namnamaan iti opisina ang madalusan da amin dagiti establishmento nang runa dagiti aglaklako ti taraon. Importante talaga that all types of establishments in the city of Baguio has to be maintained on cleanliness, proper sanitation, para po hindi po pamugaran din ng ating mga rodents. Kidaw ni Dr. Brillantes, akasapulan ti panagmaymaysa ken panakipaset dagiti establishment owners tapno makontrol dagiti peste. Mikko Castillo para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.